Hello everyone, jotono lamsogo alma LD lifestyle chikon sa YouTube channel o jotono khaka hamya pharo nge faidi norokno tini ang iko tak se muitu manu video snamnani bisrambari kesar omong kha chini kami NIT college by bisi chalia ngke omong kha tini nisalo ang ration na phanya phayo ani logi songbai jong thanglai tongo hengke ration na hamani yakulo jong mandayo gas na hanabo thanani plan tai thangpuru chini bagano habui nai akoi thanglai nei mandayo ta hengke mandayo jong thanani plan hengke phaidi ang norong berai rnai berai riphinai tini chini kwai bulung eba ke bagano ta chini bagano hengke norok puilan sumi pai thak chora nai tong di logi riwi nai tong di sekang ni video norok logi rima bagai norok no belai keno hambai ya pharu iko o bagan ni kok no ang chaudo ani logi song hopung sapung tak mehnat khai tong oro hok ruo hajira baita hok ruo tai shok ruo tai yang khak ayang khak sadigi hingke to 4-5 bosor engkha kaimani ayang kwai thaili kebama ayang norok green nukmani ngke yang bekhaga ngke ketal tau bisau kisa khlai tongta kisa khlai msuk jora chopai ka ngke norok nai tongdi khanawi tongdi tei comment khanya tapok di subscribe khanya bo tapok di ngke nai di tono lamsogo ani chikon sa Alma LD lifestyle YouTube channel tini khe ang finally sal keduk mani ya ulo chini hugo shok phaika chini bagano ngke chini bagan iko omono norok nugi man khawro chini bagan iko ngke yang khai gana gini mane boundary ta iko bohaike boundary iko cabagan amo joto baksa wansani baksa tiprasani ngke aboni arino chini ngke omo haita eko norok ani kulogo nugi man kha eko obo hai chini bagan iko yango iko yang obono yang iko yang nunu kanuro yang bera rijak mang ko yang bera rijak ayang 3 bosor ni sekang iko ayang 3 bosor ni sekang ya da aro kwai kaijak ayang ke mane kisa khlai kata bisao kisa ke khlaiuta ngke kisa khlai yang taklai yang phaika iko mogodam kaijak rok musuk habui chakhana ngke iko bohai ngke orono bui habui mikhumu haplok rok chogi chawo ngke chini thailik rok kholi chawo ngke abo haita ngke sekang ang norok no video snamui sayari bana abono omono chini huk asu kosto khlai hajira riwoi samung tang riwoi thailik kwai moso chakumra muikitung thaikitung je fosolo manthok mani abono kayuta ngke je somoy thaipuru khai abo je kaya rokse kholi chau ngke abo nituino ang chau iko omono chini ngko bagan omono chini bagan mokai ketali ko taklai engko manita mo
Oke. Belai no tam sanai. Belai no kosto klai no. Klai ri tu no. Oke. Belai kan no kosto klai no ri tong klai tongo. Sak ni kolom tui ni rang bai. Tai kolom tui bai khiklai mani iko. Obono chini ingko. Iko kesaro pukri iko. Norok nugui mangka iko mo pukri. Iko ayang kai kuai Simon mane 3 bosor 4 bosor kana nai tong khata iko obo. Thaili kuai tei kesar iko pine oil dang kamu tree pine oil tree abo bo kaijak ke iko bolong se khawi tongkha salbrum no abo hogiru iko abo hake iko abo no pukri o pukri bisingo no jal bufru oro no busuk nango bini yakung ta an logini yakung iko abo haita iko bo kha ayang norok nudunuk kaman khadi oke iko omo hai chini bagan ayang khai ani chini buai song ni ta buai rok borok ni ayang ko kheto agi o kheto chini no tongmani ke ani chelasa kusu asai puru belai khno jeng belai khno struggle jak chini life for bo asai puru bono wai jeng veloro talangna nango ke jeng borok no ri rekha rang baita ke iko na hadi ayang borok bo net berari rekha ayang borok bo tam jeni kaina nai tongkha orokai an bekra jekni simlangta engko tangjak symmetry tangjak tam hinbono saimalia ke iko ayang ta iko abota iko abo iko ro mujutun ta kubuku rok nang baklai jak abo hai jaga ke ang back camera tui norok nang phunu kana oke iko arose ama tai babuni an bekra jek bekra rok ni simlang ta yang aro nokana aro khe nokana ayang chin nok moke kheto bisi chale ko yang ayang tui himka hangke shortcut sei ko rubber bagan abo khai ani buai rok ni porimol song ni iko norok rubber bagan nukbani iko bo iko bo haike haita thanglai sino da थांसिना दा हेमदि जों तिनि गामियाव फाइमानि रेशन चिनि रेशन ना फाइमानि रेशन से स्लाबलिया रेशन माइरं पाइ थांगा हिंगे ताव रेशन मालिया हिंगे जों ताबो गैस नि बागै थानाय चिनि गैस हिंगे मानदायो आरो एजेंसी वो थांगै नाहानायता के इको अरो गोबां मा मानै गायमानु अरो इको के अबो हाइरक गोबां प्लेन खायमानु हाय आदिबा आनचलासा अक्राखै इंको खायnya फुरो गारिं तांना फु गारिं अब हाय नायथक ख्लाय yang kinar lama senamui iko ayang bera o net rok no salbrum no mas layu ayang ti musuk
ayang tui musuk habu ayang tui iko ayang tui haike tabuk to ada available asik habia pun rock se habu nasigei himya lama nasigei himya saseng busu se habka bin yakungo iko bo mono hungke tam hinbono khejuri mo okay gas nahte oro kisa visit khai thangse nai hinai hap kata iko yang kinar hungke ayang ke cabagan mang abo haita bahai nang jak nuro comment khai di abo no ang sawo asuk mehnat khai je mehnat khai nyai mehnat khai tongo kintu je mehnat khai pru ke kebo nono chubanai tonglak kebo nono phai yak mane phaidi ang bo nono tini nini bagano kisa help khai gana nono chikon sa samung phanota jabra phunyani jabra hoknani kebo magana khai phaiglak phiaba bo thaimani yak olok he magana chanani jot to borok nai joto no nai phainai mokol nai chomnai afrukai kintu help nang frukai kebo no help khaiglak magana nengrang ruise ma khlai nai ke o dunia tamo ngbai kha habon be no hamya chaya kabang ma kuplung o sangsaro nugui manu kabang ma hospital ko lagai jak kabang ma chaya kabang ma homma abole khabaya o chaya bekha bangma bagai no haya diba norok comment khadi cha bagan iko yaksi yagra cha bagan mang iko boro nok tanglai topa khali jaga tanglai ta iko na de park boros nam iko morok jo tono park sinai po iko ro map rijak iko map rijak amusement park po mo lain yang tonga kamera senam mayang tonga bag rok laijak ngko ga iko ang norok no kaham ke capture khai nungman ya iko nai di tungmani aram nang ya yaksi yagra be bang cabakan mang no cine yang mokngka NIT area Bisrambari wanjui kok bayo mo iko nande gejeng tabuk gas nahre no thangsinai kumlungo thangsinai ta next time mo taisa phai para bising kami bising tui norok no phunugona iko na di yang mo lama part khang ke among kong thanai pising thanai ta ভবিষ্যত ও পার তেংতে ন তাই 5 বছর নাঙানো তাই 10 বছর সত নাঙানো তামকে প্ল্যান খাই যাতা এই কলা মা বকওয়াক যা